Iziko elijongene nezifo ezosulelayo lidize ukuba kunxiba imaski akumkhuseli umuntu ekubeni angayifumani intsholongwane yesifo secorona. Eliziko lithi akho bungqina bokuba imaski ziyakhusela. Libongose uluntu ekubeni luthi iqolo ukuhlamba izandla lugcine nococeko. Ngumba ongundoqo ukuhlanjwa kwezandla rhoqo nanjengoko yeyona nto ethindela ukunwenwa kwentsholongwane yesifo secorona. Eyona ndlela ifanelekileyo kukuhlamba ngesepha namanzi okanye kusetyenziswe isanitizer. Uninzi ke lusabele kweli khwelo. It's obvious we have to be clean all the time. Ingcali kwizifo ezosulelayo uPhuthi Sikwadi ubonisa indlela emakwenziwe ngayo. And you start by rubbing your palms against each other. And then rub the back of your hands with your fingers interlaced. Kodwa nokokunjalo abantu bakhetha ukunxiba imask ngelithi iza kubakhusela kule ntsholongwane. Uthi abantu abafanele kuba banxibe imask ngabantu ababonakalisa iimpawu zale ntsholongwane. Uthi ngaphandle kweempawu akho sidingo, ngaphandleni kwabantu abajongene nabantu abanale ntsholongwane. And this is because there's no evidence that shows that the mask will protect people who are not sick. And in addition, it's an unnecessary cost, it is a procurement burden, and it also gives a false sense of security, which will lead to neglecting good measures to prevent against the disease. Uluntu liyabongozwa ekubeni luhlambe izandla rhoqo. No more germs.